Foda. May curse sila. Front to back ba? May ano? Meron ba eh. Heron tsaka ano? Heron tsaka ano eh. Osi siguro. Pwede. Ose. Sige, Osi na. Be up front. Ano? Sige. Don't clamp up lang. Maheron sila. First call, Hindi, Donsong mag-guard sila. ka. Guard room. Front to back to. Pero ang weird ang front to back nila. Ngayon nga. Sige lang. Sige. Hit tayo. Dito sa Heron. Sige. Southwest. Back muna southwest. Back muna southwest. May inyo. Pa-update ako sa inyo palagi. 4 seconds. Update ako. Push. Dito. 3, Donsong sa 2, 1. Dito. Oh, fuck. Na-cancel ako. Sige lang. Sige, Come pwede to, sir. Ang dapin Judy. 5 pinsa. Boleh lang sa dadon. Papi receipt you have to. Cool down. Dito sa don. Dito. Ready. Dito. Pabol na to. 3, 2, 1. Dito. Slow ko. Parbol. Brawl, boys. Don't be babe. Brawl boys. Declapping, defensive. Papi receipt you have to. Ready, side of us. 3, 2, 1. Yan, Toto bunyo. Nice. Ayun, naglag ko, visit man. Tapa.